Kuj yeej sawv daws txhua leej txhua tus rau lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj no, es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus ne yom. Tau ib hnub ib hmo no ces ntawm peb no fais tuag ces kuj fais los tsis muaj ho lub tsev los nyob tsaus ntuj nti xwb ces yeej tsis pom qab mus qhov twg ne yom. Ces hnub no thaum yuav tsaus ntuj no ces fais kuj tuaj lawm yom, fais kuj tuaj ces kuv kuj yuav los ntes ib tug me nyuam qaib no coj los ua tshuaj rau kuv tus niam tsev noj ne yom. Thawj tug ces wb twb muab ua pais ces kuj tsis tau yees rau nej saib. No no ces wb yuav los ua tus thib ob no, wb yuav los ntes cov nyuam qaib no ib tug me nyuam ntxhais qaib coj los ua na yom. Cov phooj ywg sawv daws nej es caum nrog kuv tus niam tsev wb ua tshuaj rau kuv tus niam tsev noj na. Yog tsis pom ib tug los, ib tug nyuam los. Zoo nkauj kawg, yus tsis xav muab tua li tab sis kawg cas lub pees yuav ua tshuaj ces tau muab ntes ne, tau ntes siv ne. Ib co nyuam qaib zoo nkauj xwb os, muaj ib zag, zag uas loj zog zag no es ob hnub ntawm ib me cai nkawd tuaj es muab tua rau me cai nkawd noj ces zag ntawd twb loj loj na yom, ces ua tshuaj ces ho tsis zoo ua lawm os, ces zag no yog zag es me zog ces zag no thiaj li ho zoo ua na yom, ces yuav muab zag no ib tug coj los siv. Zag no es twb yog tuag tas lawm ntau os cov phooj ywg, zag no thaum tus maum daug kiag tus tsis ntev ntawd ces yog uas muaj 13 tug diam yom, 13 tug tsis tuag tuag tas ces tshuav xya tus xwb, ces tuag tas ntau tshaj plaws li os. Tshuav cov no ua noob ua niam thiab. Ub, khuv xim dhau. Ub, khuv xim dhau. Cuab txhuv rau lawv na. Cov qaib ces yog tus txiv tsev cov, cov qaib yog nws cov nws tu, koj tu hab. Cov qaib no ces kuv tu mas pub txhuv tas li tas li rau mas pub a hees. Ob peb hnub cov me me hauv daug kuv mam yuav a hees rau koj pub. Tam sim no tus maum es tus cov me nyuam qaib no nws niam tab tom puag ib co thiab yom, puag li uas muaj tsib rau lub qe thiab. Cov npab no nws puag qe tsawg lawm. Es yus pub qhov nws noj tsis txaus li, nws ua lab qe tsis tsawg. Kuv tab tom es cais ib co qaib sib tog thiab yom, ces ciam hnub cov qaib sib tog daug thiab tus maum ntawd daug thiab no ces lab coob heev na. Ces qhia no rau cov phooj ywg sawv daws, pub cov no kom tso plab rau ib chim ib chim tsaus ntuj ces pais pw. Pab no noog noog lus pab no noj tsau es pab ua si ntawd. Cov no 13 tug yom, tuag tas li yom. 13 tug tuag tas li, siv tus no ces tshuav rau tus. Tuag tas yog plaub tug, tshuav xya tus lawm, muaj ib tug nco ua hauj lwm ces tshuav plaub, rau tus. Rau tus ces cia ua noob nrog pab loj loj ntawd xwb, cia ua niam ua txiv xwb. Tu pab hauv, tu pab qe hauv, lwm hnub daug. Yuav siv ua peb caug es tu pab hauv, rau siab pub, sib pab pub es tau pub ua peb caug thiab. Ho cov no cov loj loj nws cia ua noob xwb. Ua ib yig neej es tsis muaj ib tug qaib es tsis zoo. Noj qhauv tiag, noj qhauv tsau ces lawv pab ua si hab. Cov phooj ywg, lub sij hawm no ces kuv los rauv taws ua hauj lwm ntag na. Es caum nrog kuv ua hauj lwm na. Kuv rauv taws ua tshuaj rau kuv tus niam tsev noj. Qaib quaj quaj, niam qaib. Tsis xav muab nej tua, nej yog niam qaib ces tsis muab nej tua li. ntawd no ces ciaj ces rhau dej ces ua rhau dej me, rhau dej hlab me nyuam me me. Ciaj, cov taws keej kawg yom. Yeej keej os, thaum me los yom. Rau me ha. Tau. Rau lawv taws no ces ib pliag dej npau npau ces mam li muab qaib tua ces mam li muab qaib coj los. Tus no mas qaib tseem mos mos liab. Muab tseg, laus. Qaib mos mos txhob tsau ntev ntev. Kuv los dob qaib. Cov tshuaj no rau no, rau tus tsev no. Txhob rau ko taw laus thiab koj leg tsis laib. Qaib ua tshuaj ces nws ib leeg ua yom. Mas ua lawm kawg. Kub tiag li. Mos mos yom, koj tus qaib qua heev li. Mos dua koj rau ntev dua. Tab tom hlav tis mos no, cov tis loj loj ua qaib loj. Cov no ces cia txog hnub 30 ces tab tom zoo ua xwm kab. Tab sis muab siv no ces tsis muaj, tshuav cov loj loj. Cov phooj ywg, lub sij hawm no ces dob plaub tag ces yuav los muab tseev kom huv huv na. Ho tias cov tshuaj, cov qaib tseev tshuaj ces nws tsis zoo phais li yam tej qaib ntim su los tej qaib hu plig ntawd yom. Tho ntawm lub pob tw ntawm no zoo zoo mam li ntsaws tshuaj rau na. Es maj mam los ua kom zoo zoo rau tus niam tsev noj na. Hnub txog yus thib yus sab sab tej, yus mus ua lwm sab sab tej yus xav noj los nws thiaj li ua yus noj yom. Tej thaum nws muaj mob tej nws sab tej los yus ho mam li ua rau nws noj thiab na. Qaib no mas mos mos. Tuaj hmo no fais tuaj fais tsis tuag thiab yom. Tuaj fais kuj tsis tuag thiab. Hmo no ces tuaj kuj laib fais thiab. Hmo no ces maub ni maub na, tsam no ces twb Puag ta thaum 1 moos 2 moos no ces fais kuj tuaj thiab, lawv kuj kho laib fais ci thiab. Cov phooj ywg, tam sim no ces kuv twb mus, tsis ne, teev laj qaib los ces kuv los muab cov qhov niag tshuaj no tsaug kom ib nyuag, kuv zuaj tsam nws ho paug paug tej rau muaj ntsaum tej los no yom, ces kuv los muab yawg yawg no es kuv yuav los muab ntim rau tus qaib na. Yuav muab tsaws tshuaj na, nej tho ib tus qaib no lawm, yuav los muab ntsaws tshuaj. Cov tshuaj no yog cov tshuaj ib tug niam tais nws nyob puag tim Thaib ne, nws kuj pom wb sib yuav tau ib ob lub xyoo, wb kuj tsis muaj me nyuam thiab no ces nws kuj hlub hlub kuv tus niam tsev wb kawg na yom. Nws kuj tseem pab tau cov tshuaj no rau wb siv los yog rau wb tsaws qaib noj thiab yom, es kuj zoo siab tshaj plaws lawm, ua tsaug rau tus niam tais, es niam tais kuj tseem pab cov tshuaj no, kuj muab cov tshuaj no pub rau kuv tus niam tsev wb thiab yom. No kuj yog ib qho uas zoo siab tshaj plaws, nco nws tus txiaj tus ntsig ris rawv ntawm nrab qaum tsis tso pov tseg yom. Yuav coj los ua noj ces ua ces yeej xav kom nws zoo xwb yom. Ces zoo siab tshaj plaws lawm, ua tus niam tais tsaug, niam tais los pom los niam tais ho txhawb dag txhawb zog rau peb thiab, cov phooj ywg nej pom nej ho txhawb dag txhawb zog rau wb thiab, wb thiaj li ho tsis qaug qaug zog na. Es wb ua dab tsi los wb thiaj li ho ua kom raws nraim li lub siab xav yom. Muab tus qaib no ntim zoo no, mus tsaws tshuaj. Qaib no mas noj cov mos mos no mas ntxim qab heev. No tas ces muab vom tab sis teeb dej tso na. Lub kaub loj ua. No ces los muab tus qaib no vom kiag. Ua, tab sis tsis tau hlais ko taw. Muab rab chais los ntsis khaum tsis laib. Khaum tsis laib los? Rov qab hlais ko taw ntsis khaum tsis laib. Yog yom. Sis tus txiv tsev los muab tus qaib tso rau hauv no na, nws ua tshuaj rau kuv ces nws muaj ib tug qaib nyob ntawd ces qaib qua tas zog, tus ntawd qaib ces qua qua. Peb toj siab ces peb ua noj haus zoo li no xwb los nej txhob xav li cas na, thaum twg yus muaj tsau taws ces yeej yog tsau li no. Nyob toj siab ces rauv taws ces rauv li no. Ho nyob hauv nroog ces lawv tsis siv los taws li, lawv siv tau kev. Cov qaib, tus qaib no ces tus niam tais muab cov tshuaj no los nws kuj, tus qaib no ces kuj vom rau hauv lub kaub no yom, tab sis tus niam tais ntawd kuj, tus niam tais muab cov tshuaj no rau wb nws kuj tias cov tshuaj no ces tsis rau dab tsi li yom, tsis rau uas tauj dub los tsis rau ntsev pib nua tej li yom, tsis ntsaws li cov tshuaj rau tus qaib. Ua tshuaj xab phob nkaus. Vom thiab ua kua tshuaj xab phob ho ntsev pib nua los tsis rau li na yom. Ces nws thiaj li zoo na yom, rau qhov tias nws kuj tias nws kuj siv siv li ntawd ces nws zoo li kuv tus niam tsev, nws kuj siv siv cov tshuaj no ces nws thiaj li zoo yom, nws thiaj li muaj lub siab zoo pab cov tshuaj no rau wb yom. Ces kuj xav kom ua li no los ua kom zoo rau kuv tus niam tsev thiab yom, kuj xav kom zoo li tus niam tais ntawd hais rau wb thiab yom. Ua tsaug rau nws cov lus zoo zoo nws kuj foom rau kuv tus niam tsev wb thiab yom. Tsuas thov kom ua cov qaib no noj, noj tas nws zoo na yom. Ib pliag no siav ces mam li muab rau nws noj na. Ib pliag siav ces koj mam noj na. Sib nco rau taws na. Npaum ntawd, npaum ntawd. Ntxim qab tiag tiag, ib pliag siav ces na. Ua kub tes luaj, ua kub tes kawg. Tam sim no ces kuv los muab tus qaib ntxeev na. Kua tshuaj mas daj rhuv, kua tshuaj mas yeej npaum li no phooj ywg. Ntxim qab kawg, kuv xav yog tus es neeg noj ntawd. Cov me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, lub sij hawm no ces kuv tus txiv tsev los rau mov tshuaj rau kuv noj na, los rau mov rau kuv noj los yog thiab. Ces nej ho los caum caum saib na, ua tshuaj rau yus, tus txiv tsev ua tshuaj rau yus noj ces mus nkaus li yus nyob nruab hlis xwb os, xyov thaum twg yus mam li muaj me nyuam nyob nruab hlis no. Yus mas kuj ntshaw kawg li los tsis tau muaj li ces tsis pom qab hais li os. Kub lug sov so. Tsis muaj dab tsi li, kua tsuag yuav kua. Mus nkaus li kuv nyob nruab hlis wb txiv. Thaum twg me nyuam nyob nruab hlis no. Xim kawg li. Cov phooj ywg na, tam sim no ces kuv ua tau rau kuv tus niam tsev noj na. Ntxim qab kawg li na, ces tus niam tsev yuav los noj na. Es kuv tseem hu cov niag plab hnyuv, kuv noj cov niag plab hnyuv. Es ua tshuaj rau kuv tus niam tsev noj na, es nej los caum saib kuv tus niam tsev wb noj cov tshuaj tsis qaib no, kom kuv tus niam tsev ho txhob mob mob plab mob duav thiab kom kuv tus niam tsev wb kuj muaj me ab nrog luag puag thiab, rau qhov tias wb los kuj tseem txom txom nyem tsis tau nrhiav neeb nrhiav yaig los ua li ces tseem yuav npaj tom ntej no tau nyiaj ces yuav nrhiav neeb nrhiav yaig los kho tus niam tsev kom nws thiaj li ho, wb thiaj li ho tau me nyuam nrog luag puag thiab yom, kuj ntshaw kawg li thiab. Thiaj li los tsaws cov tshuaj qaib no noj kom lub cev zoo nkauj thiab kom ho muaj me tos me nyuam thiab ces nej los caum nrog uas kuv tus niam tsev noj qaib tsaws tshuaj ke na. Los los koj los noj. Noj los. Lub sij hawm no ces kuv los noj na, tseem ceeb zoj puag ces haus cov kua no kom tag nrho, cov kua tshuaj no, haus thaum kub kub no rau hauv yus lub cev thiaj li zoo yom. Kua tsuag, kua tsuag, niam tais twb tias tsob rau ntses peb nua kua tsuag ces haus kua tsuag rau. Cov no qab qab, cov kua tshuaj no qab tiag tiag. Ua li sov so yog kua tseem me ntsis kub mam haus, yam ntsis ces kub nplaig. Nrog kuv haus ua ke, tseem ceeb nyiam haus cov kua no kom ntau tshaj plaws. Noj nqaij qaib. Dua ke tuag nce puag. Ces kuv tseg ko taw rau kuv tus txiv tsev. Koj tsis noj ko taw ces tseg pov qhov chim. Kuv mam noj ko taw. Noj mov ntxuag. Noj mov ntxuag. Tseg sab no rau nws, nws khwv khwv tub qaib ces kuv tseg sab no rau nws, no ntau kuv noj tsis tag. Ua tseg kuv noj ces puas zoo os? Zoo kawg ntag. Hlub hlub ces yus ib leeg noj yus lub siab tsis kheev thiab. Kub kub. Ua, cov tshuaj yog cov no. Cov tshuaj thau kiag ha. Cov tshuaj yog cov no. No, cov tshuaj siav tas, cov tshuaj. Cov tshuaj siav tas yom. Cov tshuaj ces yog cov kua no siav, cov kua daj daj no. Muaj cov tshuaj thau na, cov tshuaj nyob lub qab plab no ntau tshaj plaws. Ib npag no ces ib tug qaib, ib npag no ib pob tshuaj yom. Tshuaj. Los noj na, los nrog kuv noj ua ke os, noj nqaij qaib. Mus nkaus li nyob nruab hlis. Los nrog kuv noj na, nrog kuv tus niam tsev noj, kuv ces noj plab hnyuv na. Noj plab hnyuv, ntse mos qhuav. Koj cov kua tsawv kuv cov. Koj cov kua tshuaj, kuv cov kua ntses pib nug na. No kuv tau kom nws ib nyuag txiav zog ces kuv tsa ib teg tag nrho cov kua tas no los. Nyob cov tau tshuav me tod, tshuav me no. Hauv tas tais no pes ces los kuv hauv kom tag nrho. Ib kom hauv tas ces hauj xwm tau tias zoo kawg. Yog tsa tais hos cov no yog kua tshuaj ces yus haus yim ntau ces nws yim zoo rau yus lub nrog cev na. Noj ces kub kub a. Kub. Noj thiab tso plab, noj mas tsam tsis muaj tsis noj. Ces kuv los haus kua tshuaj. Tsa ces tsa tsis laib ces los haus liav rau haus. Tus no ib tsam koj tso plab. Noj tus ko ntej. Ua noj siab kuj tsis kheev dhau. Tseem kub kub, tseem kub kub ces kub ces tsis tau zoo tsa, hnub ib ob hnub mas kuv tsa no mas ib pliag tas nrho. Noj tas nrho thiab. Lub ces noj no ces noj hmo, rau qhov yuav tsaus ntuj thiab. Tsaus ntuj ces ntuj tsam koj noj qaib tsis tas. Noj kuv cov plab hnyuv mas rau plab. Nrog noj qaib tsaws tshuaj. Pom nej sau ntawv zoo rau wb. Nrog wb noj ke, tshuaj plab thiab noj nqaij qaib ces qab qab ces nco qab caw nej cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nrog wb noj na. Los nrog wb noj ke, ces noj plab hnyuv na. Tshuaj no mas ib leeg noj, ib leeg noj mas. Noj rau plab. Noj mov heev. Qaib nplaum zog, qaib. Noj mov, noj mov, tsis noj. Wb ces yog wb nyob ces, tej hnub wb nyob hauv tsev ces ib hnub ces wb noj tsuas kawg ob pluag. Tej hnub ces yog pais ua si ces noj ib pluag. Noj hauv tsev no xwb. Yog tawm pem ntug mas xyov noj pes tsawg pluag. Kuv tsev muab tus ncej puab rau kuv yom. Ces kuv kuj xav tias nws ua tshuaj, yus twb ua tshuaj rau nws noj ces cia nws noj, tab sis nws kuj siab tsis kheev ces nws kuj muab tus ncej puab kuv noj ces kuj zoo siab ua nws tsaug na. Ces nws noj tus no los nws siab thiaj li. Cov qaib ne ib nyuag tus txiv tsev tu, qaib hais ncaj rau nej ua phooj ywg paub. Mas yog ib tug neeg nyiam tu qaib tshaj plaws. Nws ces mus hauj lwm ib hnub los ces tsis qhuas dab tsi ua ntej, nws qhuas saib nws cov qaib, pub nws cov qaib ua ntej. Muaj mus tu qaib kawg, qaib no ces wb tsis laib mus yuav. Tsis no, tau tsis muaj nyiaj li. Ib tug qaib no koj mus yuav tas nyiaj ntau ntau. Ib tug no tas ib xees tawm yom, tsis muaj nyiaj yuav cov no qaib Hmoob, cov no qaib Hmoob, qaib Hmoob yus tu mas qab tiag tiag. Rau siab tu. Rau siab tu. Hnub tso peb caug thiaj li muag. Hnub xab nej lwm xyoo, xab nej lwm xyoo es kuv tus niam tsev wb tsis ua teb, mus ua teb pob kws ces wb mam li, ua yus mam cog pob kws kom ntau ntau es coj los pub qaib mam li tu qaib muag na. Mam tu qaib coob muag rau thaum lub sij hawm thaum yuav txog 30 es lawv yuav qaib hu plig los yuav qaib xwm kab los no ces mam li tu qaib muag thaum ntawd. Hnub mas coj kuv tus niam tsev mus nrhiav teb ua teb pob kws. Tu qaib muag mas yog ib yam txog 30 no yuav tsis haus. Kub lug kub lug rau lub plab. Rau siab ntso noj. Koj tsis noj koj li no kuv noj kuv li. Qab kawg nqaij qaib mas nraum. Tsau rau. Pais ce cov kua los ntxiv. Tseem ceeb cov kua. Pais ce cov kua los. Rov qab ua kua no. Tsis noj tus qaib kom tau. Ua ntau tiag tiag li. Lub sij hawm no ces kuj tus txiv tsev kuj noj noj ces kuv kuj noj noj. Qaib tag li los haus cov kua tshuaj na, cov kua tshuaj ces kuv twb haus tas ib taig no yom. Lawv tias haus kom tag nrho na, tus niam tais tias kom nws haus kom tag nrho txhob seem ib qho li ces kuv yuav los haus kom tag nrho, kuv twb muab haus twb yuav tas na. Ces kuv los tsa, kuv au diav qeeb dhau, au diav qeeb dhau, au tais tsa lawm, tsa lawm kom tag nrho, qhov no ib pas kom tag nrho. Tsa tais ib puas ib puas li lawm hais. Tsa tais ib puas. Tsa tais ib puas ib puas thiaj li tau ua nas ej. Lub sij hawm no los kuj tsaus ntuj thiab ces coj nej cov saib cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv, txiv ntxawm txhua leej txhua tus, coj nej caum los saib wb noj qaib tsaws tshuaj li no xwb, peb mam sib ntsib rau lub sij hawm tshiab los yog daim tshiab rau hnub tshiab na yom cov phooj ywg sawv daws na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus cov phooj ywg, vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo yom. Peb mam sib ntsib dua daim kis tshiab os, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus nawb.